Ok, tus hluas koj ho xav li cas thiab tuaj khaws qe nyob rau hnub no na? Los, koj puas xav tias yog koj muaj nyiaj koj tuaj ua ib lub rau koj thiab? Nyob rau siab li. Tshaib lais ntawm no mas qeb qe los txawj tag li yom. Npua Thaib, tshiab qab noog tseem tshuav ib lo lus noog koj. Tog twg mus no los? Tog no, rau sab no. Koj pom ib qho no. Nws ho zoo li cas? Lawv kom tso li koj no xwb. Koj pom sab no nws muaj qho thiab qhov no nws txawv na. Ok, ok, ok. Ua yog koj tes kuv kev os no. Tsis zoo ntsis kawg. Lawv kom tso rau koj hauv. Cov qe no tsis zoo ntsis na peb lawm. Saib khaws ib pliag heev tseem tsis tau ntau npaum no. 450 dav txim ib laub, hnyav kawg. 32 xees. Tus hluas no khov kawg na. Tuaj khaws qe no tag lawm, nws nyiam kawg na. Tus hluas, koj puas nyiam khaws qe li no thiab? Kheb meej. Koj puas nyiam tuaj hauj lwm li no thiab Kheb meej? Yog. Ces xav tau muaj kiag cov qe no ces koj tuaj pub rau nas noj pias. Koj muaj npua thiab los? Koj cov npua yog qhov twg thiab? Npua thiab nyuj thiab. Kuv tsis qab tseem tshuav peb lo lus nug koj. Yog hais tias koj cov qaib ne nws tuag hauv no es koj yuav ua li cas xwb? Qaib tuag hauv, koj pom sab no pov tseg sab no ne. Ces ib hnub no puas tuag ib tug li los tsis tuag li koj? Ib hnub tuag 10 tus. Es ua li cas koj thiaj pom hais tias qaib tuag no? Es koj tau mus xyuas qaib tuag, koj khaws qaib tuag hos. Ces koj tau mus taug kev ib hnub ntsib ib lwm los yog tias? Ib hnub ob lwm hauv. Ok. Ua li thaum qaib tuag ne ua koj puas tau report mus rau lawv los yog li cas? Ok. Yuav tsum tau noog tej lo lus uas tib neeg tsis tau paub txog thiab no. Ces qhov no, no yog poj, qhov no yog laus na. Ces koj tuaj ntawd sau no, no yog laus, qhov no yog poj. Ces qhov no yog cov qe coj mus ua me nyuam, cov no yog cov qe pov tseg. Ces tag nrho ces muab tso rau sab tom no, cov qe khaws ib hnub, Hais tias cov qe phem li cas, cov qe zoo mus daug me nyuam li cas ces koj mam muab thaub rau no. Ces ib yam thim ces koj thaub rau no. Ces tseem tshuav dej nyob no thiab, lawv sau dej tib si os. Dej nyob qhov kab no, water, water, ces sau no. Qhov no yog, mus saib saib puas tsawg no. Qaib haus ib hnub yog Qaib haus ib hnub nag hmo yog haus 854 gallon. 854 gallon. Nag hmo. Hnub no ces qaib twb haus tau, tam sim los thaum sawv ntxov los tau tam sim no haus tau 327 ne. Ces cov no cov record khib ib hnub ib hnub ne puas yog? Qaib haus dej cas rau li cas na. Ho qhauv ne ua li, qhauv tsis muaj yog no, muaj dej xwb. Muaj dej xwb tsis muaj qhauv. Ok, kuv ces tsuas thaij li no xwb na, yog tias no kuv mam tawm mus nraum zoov tsom tias lub tsev loj puas ntev mus cas na. Qhov dav ne, 40 feet dav, ho koj tias 300 cas no. 600 feet ne puas yog? 630 feet ne puas yog? 600, ok. Lub tsev no 600 feet. Ces yog tias khiav tom toj ncauj na, toj ncauj no yog khiav tom speed na, 25 nas this thiaj khiav thoob lwm no. 600 feet ne. Ntau mus ho, pem los qhia txhawv pem los, qhia txhawv pem los. Cov no ces qe ces ib sij tawm lub sij tawm lub na. Ces yog tias peb muaj cov neeg coob coob tuaj hauj lwm ces tag nrho cov no yog kuv cov tib neeg hauj lwm mas kuv tsis nyuaj siab na. Laib kawg mas ib hnub no kuv tsuas them nej li 2 xuab moos na. Nej coob ces kuv them ib hnub 2 xuab moos. Kuv them 6 xuab moos ces ib hnub 2 xuab moos ces peb ces niaj hnub haus npias thiab tus ntses thiab. Lub ntawd los ntshav ne ua cas? Lub ntawd, lub ntawd los ntshav ntawd ok puas? Tso tso koj los tham lus ntawm no rau. Koj khaws 2 xuab moos, 1 xuab moos sawv ntxov, 1 xuab moos nyob tsaus ntuj xwb los kuv yuav them 8 xuab moos ces yog ib hnub them li 30, 80. Ces ua ib hnub koj them 30, 80 dollar tau ib hnub puas yog? Leej twg xav tuaj hauj lwm na, ib hnub no nws them 80 dollar. Tsaus ntuj yog ntau ces 1 xuab moos 30. 2 xuab moos tej yog sawv ntxov ces koj khaws li 1 xuab moos. Ces yog tias nej ua 1 xuab moos no tau tsis muaj los ces tas lawm. 10 dollar, 1 xuab moos 10 dollar ces ua 10 xuab moos ces yog tias muab ua 1 xuab moos 20 dollar no ces ob plaub xuab moos no. Ok, ua tsaug na, nej saib peb yuav mus saib tias lub tsev no zoo li cas thiab. Ok, ok, cov qe tsis tshua ntws los ces tsom li no rau nej saib es kuv mus tsom sab nraud na.